Bible chungah um lengmang mi cu Khrih a nutling patling sinak ti khi si. Cucaah cun question nganpi cu zei in dah kan tah lai ti kha si. Nangmah le nangmah hi ta Khrih ah nutling patling ka si maw silole thlarau ṭhan kan timi khi zei in dah kan tah lai ti kha biahalnak ngan taktak si. Cuacun nangmah le nangmah zong kha nikum na dirhmun nakin tukum ka dirhmun ah hin thlarau lei ka ṭhang deuh ko tiah maw na ti silole a ka ṭhang bak lo tiah dah naa ruah silole ka ṭhang na ti ka ṭhang lo na timi cu ta zei in dah na tah ti kha a biapi ngaimi si Bible ca chungah hin. Cucaah cun khakha Philippi a ngan pahnih in kan cawn khawhmi cu Philippi a ngan pahnih chungah a kan timi cu Khrih lungput ngei u ti kha si. Khrih lungput ngei u. Zumtu pawl Khrih lungput ngei u ti kha si. Khrih bantuk lungput ah khan ṭhang lengmang u, ṭhang chin u ti kha a kan fialmi biatak tein Pathian nih a kan fialmi si. Cun thlarau ṭhannak kha Khrih lungput chungin tahnak ding caan tahfung panga kan hmuh khawh. Pakhatnak ah mah zawn ruahnak ngei loin mah mah zawnnak in midang zawn zeitluk in dah na ruah deuh ti kha si. Thlarau lei ah ngakchiami hna cu mi first mentality an ti. Mah rumro mah rumro kha mah ca rumro kha an ruat hmasa. Thlarau lei ah nutling patling na si deuhdeuh paoh ah nangmah ca nakin midang ca ruah lei ah na ṭhang lai. Nangmah ca rumro a ruatmi kha a zor lai i midang ca ṭhatnak ca ruahnak lei ah khan na ṭhang lai. Ka zawn ah hin kan hmuhmi cu Filipi pathum pali ah kan hmuhmi cu midang duhning kha hmuhthiam i zuam law nangmah duhning lawng kha ruat hlah u. Nanmah duhning lawng kha ruat hlah u ti kha si. Cucaah cun tahfung pakhat cu thlarau lei ah na ṭhang deuh maw ṭhang deuh lo ti nangmah le keimah kanmah tein kan i tah khawhnak cu nifatin kan nunnak ah hin kanmah zawn rumro maw aa ruatmi kan si midang zawn ruah nun dah kan ngeih deuh khakha kan tahfung ngai a si. Pahnihnak ah cun pahnihnak ah cun zeitluk in dah nun raithawi aa siangmi na si ti kha a si. Paul nih caang nganak ah hin Khrih lungput bantuk ngei u tiah a kan timi chungah hin zeidah aa tel kan ti si ahcun Khrih cu Pathian a si nain Pathian tluk aa ruat lo i zeizong vialte kha amah lungtho tein Bawipa cah sunparnak ca khan a hlawt dih e a ti. A nunnak kha empty a tuah, amah le amah duhnak vialte kha a thian i Pathian duhnak kha a nunnak laimacer ah khan a chiah. Cu tikah Jesuh Khrih nih hin vawlei a rat tikah hin a sungh dingmi thil tampi a um i van sinak kha Pathian fa sinak kha vanmi sinak kha Pathian sinak kha a kaltak i minung sinak aa hrawm. Zungzal hmunmi van nuam kha a kaltak i chikkhat harnak in a khatmi vawlei sining kha aa thim. Vailam cung thihnak tiang kha aa thim. Cucaah cun Jesuh Khrih nun zongah kan zoh tikah Jesuh lungput ngei u a kan ti tikah khin sunparnak caan zeitluk in dah na nunnak na sian i raithawinak hi na ngamh taktak ti kha raithawi ngam nun hi na ngeih taktak ti hi thlarau tahnak si. Tahchunhnak ahcun thil pakhat khat ruangah ah hi ka tuah lo si si ahcun ka chambau kho men. Tahchunhnak ah Bawipa sunparnak ca kal ding na si. Sihmanhsehlaw hi ka kal si ahcun ka minung sinak rawl pawcawmnak maw silole thil pakhat khat ah ka bau deuh men lai te na ruat, kan chambau deuh men lai te na ruat i Bawipa thim loin nangmah vawlei kanmah vawlei duhnak kha kan i thim. Cucu raithawi nun kan ngeih lomi khi si. Tahchun ah hi kan nau le pawl zong hi ka chimh ṭheo tawnmi hna cu Bible siang an kai hi ka forh ngai hna. A ruang cu next generation ah thawngṭha aupitu ding Laimi minung tampi herh. Cu tikah ka fianmi cu Bible siang an kai cu an lah kha a tlawm te lai, an sifak te lai timi ka fiang tuk. Cun chan khat lawng ah chuak ding an si. Mah tikah chan khat te lawng a chuak dingmi pa kha US ram ah Bible siang kai ko ti cu ka nau na har lai hi i thim ko ti he khin aa khat. Cu tikah cun ah kan hawi le vialte medical doctor pa in kai lai cu, engineer pa in si lai cu, business pa in tuah lai cu, kan nih Bible siang kan kai lai i khoika kan um lai zong kan thei lo. Lai Bible siang kai pawl cu rian an ngeih lai le ngeih lai lo hmanh aa thei lo minung mit in cun mu. Cheukhat kan pa le nih cun ziah thawng cin na forh lengmang hna. Hmailei bu bu le lam an boih lai lo ma. Kanmah chungkhar kan fale an kai lai, kanmah kha lak kan duh hna lai, kan la lai lo, mah hna chung ka pe an buai lai, nan bu nan kuai ko lai cu timi zong he an um. Bible siang kai hi zei ruang ah dah ka forh hna? Pumpak in. Zei ruang dah hi rian hi i thim a phut? Vawlei rian paohpaoh nih donghnak a nei i zungzal a hmun dingmi rian cu Pathian rian lawnglawng si. Cucaah cun cu a pemhmi hna nih cun anmah nun kha rai an thawi i cu nun tu ahcun an kar an hlang. Cu tikah kan dihlak kha Bible siang kan kai theng lai lo. Sihmanhsehlaw nifatin na nunnak hin makha aa pai peng. Bawipa caah raithawi nun ma na ngeih, nangmah ca i raithawi nun dah na ngeih. Mah tikah Khrih ah nutling patling cu anmah nun tu kha Bawipa caah rai an thawi lengmang. Bawipa caah rai an thawi lengmang. Cu raithawi nun na ngeih rih lo ahcun na ngeih zat te kha na thlarau thazaang, na thlarau nutling pasing na sinak kha mah level kha si tiah Jesuh Khrih nun in kan zoh ahcun kan chim khawh. Cucaah cun nangmah le nangmah kha nangmah le keimah khamhnak ding caah Jesuh nih zei vial dah a kaltak ti he ruah a phu ngaimi a si. Kha vialte raithawi nun a ngeihnak nih khan mi vialte caah khamhnak a canter bantukin Rom chung Kannih cu kum 60 kan phak tiang petlap khan hmah rel bal lomi zumtu zong kan tampi sual cu. Kum 40 tlingmi zong Genesis hramthok hrawnghrang i chawh. Leviticus kal tak kal tak kal tak Bible cathar Johan 3:16 a va phak. Ca donghnak te thih tiang zumh tlak selaw zungzal nunnak sui le chin to lai timi tlang thum hrawng tiang khan chan chung aa cawmmi zumtu kan tam tuk. Mah tikah cun thlarau ah dor thei thuai nawn pin kan um i Christian adventure taktak kha kan tep kho lo tikah Khrihfa si hi a boring mi a kan ruah cu. Khrihfa si a boring lo. A nuammi lawmhnak khatmi tu rak si cu. Atu cu Khrihfa si a ṭih ding ding kan dum cu. Cucaah cun upward cunglei ah Bawipa he thlacamnak le a bia ngaihnak in hin pehtlaih nun ah kan ṭhan a hau. Cu ṭhannak hmun paohpaoh ah cun thlarau lei ṭhannak um. Cucaah cun kan mino zong hi Bible study kan tuah lengmang porhlawtnak ca lo cang ka chim tuknak ah hi ka fian tukmi cu hi no mino pawl hi zarhkhat an i nga chung dawk vawlei fimnak an cawn cu inn an ṭin i homework an tuah rih. Cu ninga chung vawlei kong a cawngmi hna kha zarhkhat ah nazi pathum te tal Bible an cawn ve lo cun zei nih cun an zumhnak cu a ṭhanter lai ti cu tuak ah pei a fian tuk cu. Nu le pa zong zarhkhat ah ni ruk hna rian ṭuan i zarhpini pumh a hong tlolhmi nu le pa kha zeitindah thlarau lei ah kan ṭhan khawh lai ti cu a fiang tuk. Cucaah cun caan hi manage bak tuah a hau i thlacam bak hau. Cun hawikomhnak zong he kan tuah lengmang a hau. Kan tuah lengmang a hau. Pumhnak te hna, Bible study te hna kan kal lengmang a hau. Cawnpiaknak rawl ulh thlacam hna zong kan i tel lengmang ve hau. Biakinn thianh rian le community service te hna hin kan kal lengmang hau. Hi nih in ngaingai te cu kan i theih lo karah Christian maturity thlarau lei ṭhannak rak kan pekmi si. Outward lenglei ah kan kal hau. Kan theihmi thawngṭha vialte hi i topi ko si si ahcun thlarau lei ah ṭhannak a dawntu si. Kan theihmi thawngṭha vialte hi chim tikah thlarau lei kan ṭhang tawn. Ngaingai cun kanmah pastor hmanh hi kan in cawnpiak hna tikah hin kanmah ca dawh ṭha deuh cu nanmah ca nakin ṭha deuh. Zarh khat cawnpiak ding te hna kan i timhlamh ve dan hi cu kan hmu lo na ka ruak lai cu. A caan caan ah cun Bible kan rel hal lo chim tiah tuni zingka he biakku nu le ne inn luhnak ah rawl an kan kawh. Nihnih zan in khan tuchun thawngṭha ka chimmi topic he kaa thim. Bible ka rel i ka lung si ngai. I kaa tim. Ka thluak ah a zor lengmang, a zor lengmang. Nizan lo ah kan pe zan ah ka ruat ṭhan. Joanna nu ka chimh chun a ṭha ko eh ti. Zahan kha Bible ka rel 12 phan, pakhat phan, pahnih phan. A si kho bak lo, zingka pruk in ka tho hoi. A ka ngaithiam ko nan in rawl hrawn ka ra kho lai lo ka ti. Chim duhmi cu kan in cawnpiaknak cawnpiaknak pakhat te thawngṭha pakhat te kan hei chim ah hin kan nih bantuk thlarau lei a nomi ca hei ah hin cun caan tam tak lak si. Mah te kan kha vialte kho dah miat cawnpiaktu kan si ti kanmah kan miat cu. Nang ve zong kha cu biatak cu na chim tikah cun hodah miat nangmah dawh na ṭhang cu. Cucaah a piangthar ngai ko nain thawng witness Khrih lamkaltu si lomi pawl hi kan ṭhan khawh bal lonak hi si cu. Cun ṭhannak ding caah hin lenglei ah hin zeitluk in dah kan i pehtlaih khawh hnga, ka chimnak kan ṭhan khawh hnga. Cun tuvan hmun pa zong na han chim kha kan bu cu kan bu atu tiang kan bu dirhmun hei chim usih law nanmah vialte nan i pek khawh nak hnga dirhmun hi hramthok thlacam le vei lo lawng lo cang cu zapi thlacam lawng lo cang cu. Cucaah hi nih langhtermi cu Khrih lamkalnak kan der ngaingai timi kha lang cu. Cu lo mei? Zarhtin te ni sarih chung Khrih atu ka van chimmi vialte kha tuah i pawngkam ah rianṭuannak hmun aupitu si law hramthok thlacam hau bak lo cu ṭuan cawk lo khi si hnga. Tu cu zei zei tiang in dah vei lo pawl kan lungre theih cang pulpit committee pawl hi hramthok thla tal an cam ve lo si cun zeitin dah Pathian sunparnak ca an tel khawh lai ti phun nawn in khua kan ruat cang cu. Si ko lo mei? Cun tuchun ah tharchuah ka duhmi cu zumtu kan sinak ah teitu nun kan nei i Bawipa nih a kan duhpiakmi Christian adventure taktak kan phak nak hnga ding caah hin Khrih ah nutling patling kan si hau. Kan si maw si lo timi tahnak pawl cu kan holh ti lai lo kha pawl khan si e. Cu dirhmun kan phak khawh ve nak hnga cun Bible kan rel i thla kan cam hrimhrim cu hau ko. Hawikomhnak ah kan i tel peng ve hau. Kan theihmi kha i topi lo chim bak ve kha hau. Cuah cun kar kan hlang kho hnga maw? E tuchun i kan challenge cu tihin siseh law upa pawl kha donghnak sawhmi hna cu nazi pakhat kha Bible relnak ah minute 20 thlacamnak ah minute 10 caan kan pe kho hnga maw? Chinchin nu zong nai cu kal ve ko. Chinchin nu hmai ma cu chim cu ningzak ngai si nain ka hei ti pai maw? Cu mit pra cam ding. An ka bia ka donghter lai. Kan bu hi kan kanmah bu level chim ko ning law Laimi level zong in kan bu hi nikhat ah Bible ca hi minute 20 rel in minute 10 thla cammi Khrihfabu kan si kho hnga maw practical ah? Cun hawikomhnak tete kan tuahmi ah hin kan ṭang deuh kho hnga maw? Cun a thawngṭha chimnak hrimhrim ah hin nutling patling tampi nan um cang ko kan bu ah kan kal kho hnga maw ti kha tuchun kan cawn khawhmi si law ṭha bik kan Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh.